Lokal. Idol John, please come in. Baligi ti panakarambak ti maikaliman, Marongay Festival kaspaset ti Diamond Charter Bus Celebration, iti syudad ti Lawag. Siguro na kini Tourism Officer Attorney Charito Malikad, kaganda ito ti Dulang Cook Fest, ket aday ti upat a grupo nakipag-partisipar nagluto kadagiti nagduduma a potahe o sara ti Marongay. Kinunana nga day ti cash prize, dagito apaman i-presentar, kina dito pa'y anadigbig, kene waragawag iti kinaimportansya ti Marongay nang nangruna iti salunat. Imbatan na kalpasan na ti Marongay Festival, kendulang Cook Fest, ket adanto pa'y ti maangay ang Marongay tree planting activity, iti Barangay Darayday, into no Lunes. Inay na malaksi di pinasa o lugar, ket nayawis pa'y ti panahikaysa, lagi so amin na barangay iti syudad, para iti asang kamay sa panagmula ti Marongay. Nagintay man dito pa sa ti panagasarita ti Tourism Officer Idol Lawrence, pakiplay latan ti video. Yes, Idol John. So, dati pa nakaiwayan tayo ni Marongay Festival. When dito yung Marongay Festival ket makaikalima ka edition na itata, kas ti panang bigbig tayo, hindi kina-importansya, iti Marongay tayo nga always available kadagiti dito yung lugar tayo nga Lawag City, Ilocos Norte, ket itata nga gundaway ket inangay tayo tatay dulang festival when no tatay cook-off competition. Yes, na nagmo-contest digiti na duma-duma nga grupo ti kababaihan tayo, tapnon ipakita dati kinalaing dagluto babaen iti panangusarda iti Marongay kas main ingredient dagiti niluto da. Bali upat dito yung grupo RIC, BNS, RIC, BNS, ken datay SKB, ken Kalipi. So digito yung grupo ti nagpo-contest tatay laeng. Ano dagiti prices des? Ada prices da nga cash, at the same time na ikanda iti trophies met tatay inawardan tayo. So when itultuloy tayo iti panang taripato panagmula iti Marongay tayo takas na ko na datay mesa judge tayo tatay nga narase ket ti Marongay ket addaan iti nakaad-ado nga vitamin A na times 7 ti vitamin A na ikomperam iti orange kano. Ken times 10 kung na napaitatay ti vitamin A na i-compare datay may isang source iti vitamin A. Iso nga naka-importante da ito yung Marongay tayo. Iso nga into no Lunes paiket di at datay plant Marongay tayo. Itzay Barangay Darayday agmula tayo tot dijay ken simultaneous sumet dito amin nga barangay ket ma-encourage nga makisabay iti panagmula iti Marongay tapnon agtultuloy ken adupay dagiti pangalan tayo iti Marongay tatas na kunak dito iket nga mula ket nalaka always available ken very nutritious. Sir, Iya paset ti panagasarita ni Tourism Officer Attorney Charito Malikad. Damag iti syudad ti Lawag, kadwa iti 99.5 Basman Lawag, Idol John, King Tatak, RMN.